Чӑваш ятне чапа кӑларнӑ паттӑр Василий Чапаев. Ун хушамачӗпе Шупашкарта музей, завод, сквер тата урам хисепленет. Тӗп хулари улттӑмӗш шкула та Чапаев ячӗпе чыслама шутланӑ. Пуҫарӑва Шупашкар хула администрацийӗпе мухтавлӑ ҫарпуҫӗн Евгений мӑнукӗ ырланӑ. Улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсене кӗтекен ҫӗнӗлӗхсем пирки Анастасия Лангина каласа парать. Тӗп хулари улттӑмӗш шкул Чапаев урамӗнче вырнаҫнӑ. Хӗрлӗ Ҫар паттӑрӗн ятне тивӗҫни пӗлӳ ҫурчӗн ятне-сумне, паллах, ҫӳллӗрех ҫӗклет. Унпа пӗрлех кунти вӗренекенсен яваплӑхне ӳстерет. Тӗнчен пӗрремӗш тата граждан вӑрҫин паттӑрӗн кун-ҫулне тӗплӗнрех тишкерме тивет. Кун валли вӗсем тӑтӑшах Чапаев музейне ҫул тытаҫҫӗ. В самом музее Чапаева мне Чапаев музейӗнче мана ҫар хатӗрсем килӗшрӗҫ. Саблесем, револьверсем, ытти хӗҫ-пӑшал. Унсӑр пуҫне лашана кӳлмелли тачанка. Эпир Василий Чапаевпа кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ мар, унпа ҫыхӑннӑ пулӑмсемпе хамӑр куҫпа курса тӗплӗнрех паллашас терӗмӗр. Халӗ шкул ачисен тӗп тӗллевӗ – Василий Чапаев пурнӑҫне тӗплӗнрех тишкересси. Ҫавна май шкулта наукӑпа практика конференцийӗсем, кӑсӑклӑ экскурсисем ирттерме палӑртнӑ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫтешсем тӑрӑшнипе ӗнтӗ пирӗн ҫак Василий Иванович Чапаева халалланӑ стенд туса хатӗрленӗ. Ачасем пӗрремӗш сентябрьте шкула килсен пурте килсе ҫакна ҫак стендпа паллашса вуласса чунтан шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.